Mauliate ma mudok hami di siala haroromu, haradeon ni rohamuna. Hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Hatahon hamu ma amangboru di haroromuna. Punguan Sarimatua. Gabe amangboru. Jadi di hulahula nami, hami mewakili boru. Dohot do hami mandokkon marhabot ni roha, merasa kehilangan, i ma di musim ni halak tulang na taholong. Jadi molo songon hami sian boru, tangiang do sian hami. Jadi i do harapan nami, tangiang nami tu hulahula nami Pakpahan dohot Lingga. Na dison on, anggiat ma hata ni Debata i ma pasahat rohamuna na berkeluarga, jala sai anggiat ma parhaporisan manjalo haroro ni sipaduahon. Jadi dison hami ro na laho pasahathon pangoluhion sian hulahula nami Lingga. Sai anggiat ma las rohamuna dohot sirajoloan. Songon hata tua mandokkon, sititi ma siompa, godang lais ni ruma. Otik so sadia pe na hupasahat hami pangurupion nami tu hamuna, sai Amanta Debata ma manggohi pasupasu. Jadi baen ma amang pargonsi nami. Nami, asa mago ma di goar ni Tuhanta. Tangiang nami di hamu saluhutna, di hamu amangboru nami dohot amangboru nami. Sai dipasupasu Tuhan ma hamuna, dilehon hahipason, dilehon ganjang ni umur, tontu nang pansarian. Dipasupasu ma angka na uli di tanganmuna. Di angka pambahenanmuna uli na denggan i, di angka parboruonmuna i, marhite tumpak nang pinasahatmuna. Anggiat ma gabe mambahen na uli na denggan ma i, las ni roha ma i nami, asa mago ma di goar ni Tuhanta. Tangiang nami di hamu saluhutna, di hamu amangboru nami dohot amangboru nami. Sai dipasupasu Tuhan ma hamuna, dilehon hahipason, dilehon ganjang ni umur, tontu nang pansarian. Dipasupasu ma angka na niula di tanganmuna. Dipasaut ma angka na sinangkapan ni rohamuna. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua: Jongjong di uluan, manatap-natap tu huta Pakpahan. Dapot ma angka na niluluan, jumpang ma di hamu angka na jinalahan. Bona ni uli di dolok ni Sitabongan. Dor ma di hamu angka na uli. Luju-luju ma di hamu nang angka pansamotan. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat dipatupa hamu, i ma songon somba ni adat, somba ni uhum, di parsarimatuaon. Sai sahat ma i tu saluhutna leleng mangolu, sahat panggabean, sahat ma parhorasan. Oke amangboru, di las ni roha nami, hombar tu adat dohot uhum, ala godang-godang hujalo hami, i ma parbue pir sian sude angka hulahulanta. Jadi pasahaton nami ma tu hamu amangboru parbue pir, songon dalan tangiang nami, anggiat ma tutu songon hata ni situatua: Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir tondimu saluhutna, luju-luju di hamu nang angka pansamotan. Songon i ma nang ulos, godang-godang hujalo hami angka ulos sian hulahulanta dohot angka tulangta. I ma ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos torop rambu. Dalan pangidoanmuna amangboru, angka namboru, asa anggiat ma ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Sitorop pinompar ma hamu saluhutna, hapal nang angka pangabaan di hamu saluhutna amangboru nami. On pe amangboru, rade ma hamu manjalo. Sahat. Jadi tung sada pe hasahatanna, sude ma hamu hasahatan dipasupasu ate amangboru. I ma, las ma rohamu amangboru. Mulak ma hita tu ingananta, olo, olo, olo.